Okay, Mama, good morning, ma. Well done, ma. Welcome o. So I understand say na this country you dey, this Nigeria na you dey. So I don't know how you see this country. How you dey enjoy this country? How you dey see this country? Wetin dey happen for this country? How you dey feel for this country, Mama? The country no good at all. No good at all. Why we still dey the country? Why na our country? Yes, no be that. See the manager. Yes, ma'am. Since wey Buhari enter, wey lock border, na everything change. Start for wey Buhari enter, everywhere get as e be o. People dey die for Libya road. People dem dey return them. Some wey succeed for that side, see the testimony. So the one wey we dey for Nigeria, you no let talk. E no get beginning, e no get end. Nigeria too worse. Worse pass all the country. Even the one wey Nigeria feel good pass, dem don good pass Nigeria now. Now, no come know, abeg. No come know the one wey we dey manage am. Na our country, we still dey manage am dey go. What to do? Arevane. Ah, Mama, this one really touch me o. But Mama, how you see the security of this country? You feel say you dey secure? Like the security of the country, how you see am, Mama? We no get security o. Na we dey secure ourselves by ourselves. Na who get sense dey secure himself. We no get security. Police na bribe dem dey take. Wow. Without bribe, if you want security, you pay. But government dey pay them o, but you pay them first. Even motor, dem dey, any for here this year, motor dey pay 100 naira. Dem no dey take 20 naira again. So we no get security for Nigeria. Mama, this thing don really pain you well well o. E don really pain you well well. But how you come say how to start business? You see, ah, look your store now. Look your store now. Very, at least things dey. You just dey try. People no even see this one even achieve. So Mama, how you take achieve this kind great thing for this small complex wey we dey now? We dey borrow. Na borrow we dey borrow, and we see the people, our people wey still dey that side still dey support small small. So we still dey manage am. No be say na our sweat dey here, say Nigeria here na for find this money. Dem dey support us, we still dey borrow with interest. We still dey buy credit. So the suffer for Nigeria na beyond repair. So, but with this small business wey you dey do now, you dey feel dey take care of yourself? At least still dey eat, still dey take care of your children. Na small small sha, small small. Still dey take care of children small. So wetin you get to talk now about this country? Wetin you get to tell government now? Wetin you get to beg government now about this country? Make dem beg the one wey dem wan put now. Make e no just try wetin Buhari try at all. If e just enter, make e just go open border. That border wey e just lock, make e just go open now. Make we see as the country go be. If na the border make am be like this, so we no come know. Okay, now you feel say the problem wey we get for this country now, na that border wey dem lock. Na him o. Na the border wey dem lock o. If no be the border, we for still dey manage am small small. And the border wey dem lock come still make our this thing come, their own come high, that's our own come low. So na im make the suffer worse like this. Thank you very much, ma. I really appreciate it. Thank you for your time. You know, this country wey we dey now na very difficult country. So we pray make Baba God help us. Make Baba God secure us. Thank you very much, ma. God bless you, ma. Thank you, ma. Epa, Yes. I understand say na this country you dey. Yes. And this country, I understand say you still dey do this your small small hustle dey go. How you see this country? My brother, to tell you the reality about this country, the country too tough. I no fit lie you. To tell you the reality about this country, the country is too tough. We dey try to meet up, but still yet, e be like say we dey go back. I don't know whether na because of the government wey we get or na because of wetin, or God don turn him back against us. We no know. But always we dey pray for this country. If God dey give us leader, make he give us good leader, not bad leader. Any incoming governor or president wey wan rule this country, make he rule this country with the fear of God. So na my suggestion be that towards this country. We dey suffer o. Nigeria, giant of Africa, giant of Africa, we dey suffer. We no suppose to be like this for this country. We dey suffer well well. See, if I tell you my level for school, but na keke na I dey drive to meet up with the petty business. So it's not working for us at all. We dey suffer. So na the truth for this country. God bless you. Okay, now, sorry, sir. Now, wetin be the major challenge wey you dey face for this country? Wetin be the major challenge? Like, wetin you no really like, wey you dey suffer for this country? The truth for wetin we dey suffer for this country na economic. Our economic is too bad. Like, for you to use 1,000 naira to buy something, carry 1,000 naira go to buy something now, you see say wetin you go buy for 1,000 naira is not up to the 1,000 naira. The economy is too bad. Like, most of us now, At this age now, we supposed to don get factory or anything we go fit work for to produce money. So we need assistance from the government. Make the government look into the youth so that they will support them, even though na money to do factory, poultry business, farm business, any business wey you fit do like poultry, wey you go fit employ another person wey go work. At least we go dey help each other dey go for this country. So na wetin we really need na be that one. That's the economy. Yes, the economy is too bad for this country. Now, sorry, sir, sorry to waste your time. But the last one. So wetin you gats tell the government now? Wetin be your own advice to the government to help this country? Wetin be your advice make we start for this country? Wetin you go advise make this government now take for this country? Make the government look into the economy to help Nigerian citizen, the true son of Nigeria. Make they look into the economy. Even na to do rates wey be say they go dey sponsor the youth or anybody wey come out for the government say they need assistance for the government to assist them to take do business. Make government assist them. Like this business wey I dey into now, if I tell the rate of this keke now in Nigeria, keke now in Nigeria is 1.6 million. Wow. Tell me how common I go fit buy keke of 1.6, 1.8 million to survive. Eh? Na job wey be say every commoners be dey go inside to seek balance, but now you no fit rate of this keke again. So, my brother, we dey really suffer. Truth, we dey really suffer. So, if the government see rate wey go help us to come out for business to assist us, make they come out. Abeg. So thank you. Thank you very much, sir. Thank you for your time, sir. Yeah. We pray may God, Baba God, help us for this country. Yeah, welcome. Thank you, sir. Bye bye, sir. Okay, sir. Yes, sir. It's an interview, sir. It's a public show, and I believe you're a student, right? All right. So sorry for intruding. Sorry for disturbing you. So please, we are actually here to ask a question, a very simple question. How you see this country? Are you really enjoying this country? Like, this country dey sweet you? Are you really enjoying this country? So let us know how you feel. Air your mind onto this country. With the way things are going in this country, it is very, very bad. I'm not happy. Things are not going well. The government that is supposed to be taking care of the people, that is supposed to be making this country a good country, they are the ones spoiling things. I know some of the people in this country, they are part of people making things difficult in this country, but the government, they are doing more harm than good. Things are not really easy in this country. Omo, if me even see way japa, I for don run leave una. So I just pray to survive it o. I pray because with the way things are going, I don't really think there's a better Nigeria. So I just pray that God see us through. Now, what do you have to say about the price? How you see the price? Do you think say dey go up, dey go up, dey go up? How you dey see am? How you feel say this thing go go in the nearest future now? If this new president, what was his name, Tinubu, if this guy should enter position, omo, things are going to be very difficult. Things are going to be very, very difficult. With the way things are going higher and higher, I don't think it's going to come down. I don't really think so. I don't think so. If Tinubu happens to be our president, go hear Oba. Okay, but you feel say Peter Obi go give us better country? And what I heard before, they said when he was the governor of, I don't even know the state, Anambra State, they said we were really good then. So from there, I think that maybe if he's the president, it will be better than this other one, this Tinubu. So that's what I think. So this country don really pain you well well. This country don really pain you well well. Now how you see the security? The security, we dey secured? The security of the country, e dey okay for you? No, no, we are not secured in this country. The security in this country is very poor. It's very poor and is not intact at all. You see the, what is it called? The police and other agencies that is supposed to be guiding the country are now the ones spoiling it, are now the one killing people, the citizens that they are supposed to protect. So the security of this country is not good at all. It's not good. We are not safe. I just pray God see us through. Since you start this work, we never even see one person wey talk good about this country. So this country don just spoil like that. This country don worse well well o. Thank you very much, ma. Thank you for your time. I believe say God go help us. This country go better for us one day. I hope so. I just Hope say you dey pray for this country. I am praying, but it's like the more you are praying, the more things are getting worse. So just pray. In fact, sef, if me see way run, leave una. Me and my family, I pack my family, I go waka my own. Okay, okay. Now, make I ask you this question now. What if you dey this country now? dem give you 5 billion, or dem give, like say, dem give you 10 million to stay this country, or dem give you free access to go another country, go dey work, travel, which one you prefer? Dem give me free access to go to another country to work. And dem give you 10 million for make you stay Nigeria. Dem give me 10 million to stay in Nigeria. This one is a difficult question, but You dey laugh o. I say, make I explain, make I talk, make you explain, make you understand well. I give you 10 million, say make you stay this country. Then I come give you free access to travel outside this country. You go stay abroad, dey do one salary work. Which one you go prefer? You go stay there forever, or dey feed you? Which one you prefer? Okay, they will be the one feeding me there. You'll be working, you'll be working. Frankly speaking, though, if I'm given 10 million naira to stay in this country and free access to go abroad, Which one you go choose? I will prefer to collect the 10 million naira, And stay in the country like stay here. That is not secured. It's not secured though, but I will try and invest on a business. By the time the business is booming, then I can travel to that country maybe for a visit. So maybe I can just take my family, relocate. I will just employ people to be working for me, then coming once in a while to do checkup if things are. So now, wetin you dey try tell me be say you rather get plenty money for Nigeria than to be average man for that side. You understand the question? Oh my God. So you prefer to get money for Nigeria, like you be businesswoman, you dey try, everything dey go well for you, you no dey suffer, dey chop, you dey chop well, than to go stay abroad. You see for abroad, security dey, good life dey, good road dey, good. If you go that side, you go be like say you just comot, you go heaven. So which one you prefer? You prefer to dey rich for this country, or you prefer to go that side, go be average, go be normal person? You no dey suffer, but you just dey, but you no rich. I don't know what to say. I've told you before now, because when you go to that place, you have to start from scratch. Yes. Yes. So e no still easy for that side for them too. Though we know that the security there is tighter, things are a little bit easy, but you need to start from scratch. That is what I'm saying. But if I'm given 10 million naira to do a business here, I will, yes, I will accept it, do the business. By the time it is flourishing, I will travel out, employ people to be working for me, as I said before. Then I'll be coming for checkup to check how things are going. So I'm still staying there now. I still dey stay there. People dey abroad wey be say dem get business for here. People dey control am. Dem dey come once in a while to know how things dey go. So it's better that way than for me to go there and start from scratch. Starting from scratch is not easy, you know. No wahala. Thank you very much, ma. Thank you for your time. God bless your business. God bless you. Make we dey pray for this country. See this small POS wey dey, that's why you see the man now dey do small small now. See fine girl like you, suppose dey one company, one office, dey work as big woman, as shareholder. But no wahala, God go do am for us. Thank you very much, ma. Thank you for your time, ma. God bless you, ma.